Nuam ziahziah ei. Topa'n worship team-te thakin thupha hong piaksak ta hen. Nunglam vom zing pian ve maw taw. Kimu kei ve mei hong dih ve ua. Lam ei. Ai leh zing ciang bang ni hi mawk hi a leh Palm Sunday ei pau bang. Nisu nipi maw, Nisu nipi zing ciangin ah, Nisu nipi nei khawm ding ahih manin ah ngakla mahmah hang. Sunday school te bang Nisu nipi ciang tu hiang a tawi ding uh ngakla mahmah. Ko bang ka neu lai ua, i mu thei lo liang maw, ngakla lua. Pi tawi ding ah ong ziahziah ding. Pasung bang a vui khua lakah leng ziahziah in ah, i bel a le bel sung a len liang om sam kei bang. Kim teng hi lo dia maw. Hoih zaw hi a dei. Tuni in ah hih Nisu tawh kisai in ah i lungngaih khop ding Topa kammal Luka lian 19, neu 28 pan 34. Luka lian 19, a neu 28 panin ah 34. Lai Siangtho hong simkhawm nuam na om uh leh Luka 19, neu 28 pan 34 sung hisak ni in ah i thulu ding in ah Topa in deih hi. Topa in deih hi, ci-in ah thulu bulh nuam hang. Jesu in hih thu teng a gen khit ciangin amah masa-in Jerusalem khua manawhin a paisuak hi. Olive mual tunga a om Bethphage le Bethany khua nai a tun ciangin a nungzuite nih masawlin amaute kiangah, "Mai-a om khua-ah va pai un. A khuasung na lut uh ciangin kuamah a tuan ngei nai lohna lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla, hih lai-ah hong kai un. Mi khatpeuh in, 'Bang hangin sut na hi uh hiam?' hong cih leh, 'Topa in deih hi,' ci-in dawng un," ci-in a vaikhak hi. Amaute gel zong paipah uh a, Jesu gen bang tektek mahin a na om hi. A la khau a sut laitakun la neite in, "Bang hangin sut na hi uh hiam?" ci-in a dot ciangin, "Topa in deih hi," ci-in a dawng hi. Topa kammal i tan ciat den thupha hong hi ta hen. Hih sungah tuni in ah thu saupi lungngai lo zaw in ah thu nih lungngai ding hi hang. Khatna ah hih la neipa, la neipa thu lungngai ding hi hang a. La pen Mangpau ah bang ei a? Bang ei a la? Song maw? La hi lo maw? Donkey, la neipa, la neipa thu lungngai ding a, nihna a la ngiat, hihte nih lungngai khawm ding hi hang. Jesu in ah hih thu teng a gen khit ciangin ci hi. Hih ma thu a en leng ah Jesu in ah nungzuite le mipite tungah bang thu gen hiam cih leh, nung nipi sawn ah i gen, Mission Sunday ni ah i gen, Pasian ukna gam, Pasian ukna gam, the kingdom of God thu gen in ah, tua khit ciang the kingdom of heaven ci-in ah vantung gam thu, hihte nih na na gen tel hi. Mipite tel theih nadingin ah gentehna tuamtuam tawh na na gengen in, a gen khit, a man khit tak ciangin ah amah masa in ah Jerusalem khua manawhin a paisuak hi ci. Tua a paisuakna mun pen Jerusalem khua lam manawhin a pai. Koi lam pan pai hiam cih leh Jericho khua panin ah a paito hi in ah, Jericho khua pen zangpian dan khat gam hi in ah, leitang hi in, Jerusalem khua pen mualbo tungah om hi in ah, a gamlatna ahih leh tai 20 bek hi in ah, ahi zongin ah a sanna pen pi 4000 bang sang ahih manin ah, kot na mun zong om thei kha ding a, a hiang ah sang mahmah kha ding hi ci-in ah kingaihsun thei hi. Tua a manawhna lam, Jerusalem khua a manawhna lam, lamdung a mual pen bang hiam cih Olive mual kici in ah, tua Olive mual tungah om Bethphage le Bethany khua, khua nih na na om in ah, tuate nih khua a nai tak ciangin ah Jesu in a nungzuite na na paisak khol, na na masawl hi. A paisak ma-in ah bang thu na na vaikhak hiam cih leh amaute kiangah, mai-a om khua va pai un. A khuasung na lut uh ciangin ah kuamah a tuan ngei nai lo lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hih lai-ah hong kai un, ci-in ah na na genkhol hi. A tun nai lohna mun uh khua, a lapita lano, Lai Siangtho mun dangte ah lapita lano na na kikhih dingin ah, tua pen a khau na na hong sut un ah hong kai un, ci-in ah vaikhak hi mawk hi. A nidang a ahih kei leh a den deuh khawng a, a zani khawng a, a tuahkhakna, a paikhitna sa uh mun hi lo in ah, a tun nai lo uh mun a om ding thu pen Jesu in na na genkhol in ah nungzuite nih na na sawlkhol hi. Tua mun sat ah bang kam na vaikhak lai hiam cih leh, mi khatpeuh in bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh, thu dang peuhmah gen kei un ah, Topa in deih hi, ci-in ah dawng un, ci-in a vaikhak hi. Jesu Jerusalem khua sung lut in ah gualzawhna tawh hong pai ding thu pen Zekhariah a lian 9 a neu 9na sungah hih bangin na kigenkhol hi. Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai lo lano tungah hong tuang hi, ci-in ah Zekhariah laibu sungah Jesu in, Pasian kamsangte in ah a genkholhna thu a tangtun nadingin Jesu in ah Jerusalem khua lam manawh in ah amah pai masa in ah, ci maw, amah mai pai-in tua sungah pai hi, Jerusalem khua manawh in ah pai hi, ci-in ah kimu thei hi. Hih mun santakah lano thu i gen mah in ah lano neipa thu lungngai khawm ding hi hang. Lano neipa thu i lungngaih khop tak ciangin ah bang thu kingaihsun hiam cih leh, lano neipa in ah, tua inn neipa in ah lano a neih lam Jesu in thei hi. Jesu in ah lano a neih lam thei hi. Lapita lano a neih lam thei hi. A neih lam a theih pen Jesu in ama neih mah na na ngen pai in ah, Jesu in ah an zong na na ngen lo hi. Nungzuite le mipite a dingah kitangsam van tuamtuam zong na na ngen lo hi. Na dang tuamtuam zong na na, tui zong na na ngen lo hi. Ama i neih a theih sitset, a kisin nai lo lapita lano a neih lam Jesu in thei ahih manin ah, a neih lian mah Jesu in na na ngen hi. Hih mun santakah bang phawk thaksak hiam cih leh, hih lano neipa dan mah in ah mihing tampi takte mikim mikim ciat i neih kibang lo hi. I siamna kibang lo hi. I talent kibang lo hi. I uk zong kibang lo hi. Pawlkhatte pianpih ngiat siamna tuamtuam nei hi hang. Pawlkhatte kimawl siam, pawlkhatte lasak siam, pawlkhatte music siam, pawlkhatte Thugen siam, pawlkhatte tuamtuam siam, siamna tuamtuam, pawlkhatte ciamnuih siam, pawlkhatte pen thunget zong siam mai. Thunget siam cih ciangin ah pawlkhatte lamdang sa kha ding hi uh teh. Thunget a siam vanglakte thunget pen nasia mahmah in ah hong bun phadiak hi. A nget ding uh zong hausa. Ngaihsutsut a i khilkhil nangawn amau pen luang dakdak, luang dakdak in ah a pia ding bangin a kingaihsun leng piak nophuai phadiak hi. Thugen siam vanglakte. Tua dan mah thugen siamte pen khualzin khawm hi napi hangin ah, sangkah khawm hi napi hangin ah, thu khat peuhpeuh sin khawm, tentan kah khawm hi napi hangin ah, tua thugen siam zaw deuhte in thu hong gen le pen ei a kah khawm, a tu khawm tektek i lawmpa, ahih kei leh i lawmnu i thugen pen zaknop phadiak in ah, i theihna zong kibang kha in cin, ahi hang a gen dan a siam deuh mi om se hi. Mi pawlkhatte pen lasak siam mahmah in ah, la hong sak uh ciangin ah a thu tawh a aw a kilawm phadiak zong om in ah, a lunglenhuai phadiak, a lawphuai phadiak, ahih kei leh a thangahhuai phadiak ci om in ah, hih pen talent ngiat, kivakna ngiat a nei mi pawlkhat om hi. Mi pawlkhatte zindo siam ngiat hi ve. Zindo siam in ah, zin le lengte pen deihtak a zindo in ah, hi mahmah lo, hotel khawngte sangah zong a nuam zaw a mi zin a do thei, zindo a kivak ngiat pawlkhat om hi. Pawlkhatte numei hi taleng, pasal hi taleng, a nuan siam ngiat. I sathau, i ci, aisan, sing, cettawnphiu, cettawni, a tuamtuam, sauce tuamtuam i khah zah mah zong kibang phial kha in cin ah, ahih kei leh i zat zah, a nam zah zong kibang kha in cin ah, pawlkhatte niangtui bawl, coffee bawl siam phadiak ahi ve. Coffee lah hih bung mah, a bawngnawi ci leng hih bung mah, a cikhum ci leng hih teng mah i zat, ahi hang siam phadiak ahi ve. Siam phadiak. Pawlkhatte lam zong siam phadiak om hi. Kei bang bel lam vanglak leng lawmte tawh timing kituak lo hi. Ka ngiate hih lam hei le ken hih lam hei kha zel hi na. Sawtna cianga mitsi ziau le kei ut dan khat a kivei ziau le manang. A siam deuh om hi lam. Lam a siam deuh om hi. Kei lam a siam ka sak mahmah pawlkhat om in, ahi hang hong gen leng a dangte na kiphatphat hong cih khak ding ut lo ka cia. A siam deuh om hi, om hi hang ei sungah zong maw. Pawlkhatte kei dan a siam het lo, a pong het lo om hi. Ta kihoih dan, a hot dan khawng a man het lo pawlkhat om kei maw. Tua dan mah kivakna tuamtuam om hi ve. Tua pen i pianpih in zong na na hi na. Pawlkhatte pen a kum bangzah ciang hiam aw sin in ah zong a ukna tawh kizui a zong siam lel, khangto hanhan. Pawlkhatte pen siam mel a nei lo in ah, ahi hang hih thei kim cih dan in ah mihingte pen i kivakna, i talent tuamtuam om hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah hih lano neipa kiangah thudang na na ngen lo. Bang na ngen hiam cih leh tua a lano mah na na ngen pah hi. A neih thei hi, Jesu in ah a neih thei hi. A neih thei ahih manin tua a neih mah na na ngen pah hi. Sia Do Khup i a gen khat i sang thei hiam thei khang in ah, lasak khawng talent a nei om hi na, a siam deuh om hi. Tua ahih manin tua lasa a siamte nu sasa lel hen na, ei lasa thei ngei lote kibuaisak dah lel leng a cih dan a maw. Manna ciang khat nei sa ngei kei. Kei a dan a la dawng khat aw tung lote pawl lasa nuam khawng a kibuaisak zo lel ding. Pasian hong piak talent hon khat om lel lai ci tua teng kilungkimsak lel ding. Amen. Ahihna ciang khat nei sa ngei. Tua ahih manin ah ei talent kithei lo a, mi lasiam lasa siamte dan khawng eng pong a, ut pong a i kibuaisak teng a buaihuai thei zel maw. Tua dan mah lam cih khawng zong Pasian in ah Mihingte pen kivakna tuamtuam hong pia in ah, pawlkhatte pen a neu tunga kipan a mit khong hak kiukiau pai in ah, mi dek khong thei siam mahmah in ah, pil kiukiau thei ve. Pawlkhatte tun zah Lai Siangtho lot gen ci ve maw. Na na en cik leu cin, pawlkhatte pen naupang mahmah lai kum 5 kum 6 khawng hi panin ah ci keukeu in ah siam setset hi. Pawlkhatte nungak tangval kuan dih ta in ah khuadakdak lai mah tawh. Tua dan ah baihat thei lo mi. I talent kibang vet lo hi. Kei bang Lai Siangtho lot gen lam Pasian talent hong pia hi in ten ah, hi in cin ah, inn lam kawm lai in ah, pawlpi 20 kim bang kidemna khatna khawng nih vei thum vei khawng ka ngah ngei a, ka cihnopna hong kisial hi keng in ah, Pasian in tua bang lamah talent hong piak, kivakna hong pia hi ding hi. A hiang Saul kidemna kum sim om in ah kei kihel ngei lo kai ve. Tua dan khat mah in ah, i siamna, i kivakna pen Pasian in hong thei in ah, tua hong thei lian Pasian hong zang nuam e, hong zang nuam, hong zang nuam. Tua ahih manin ah nang bang kivak, nang bang siam cih pen Pasian in hong thei lua mahmah ahih manin, tua lian pen Pasian in ah nang hong ci lian hi vaw, hong ci lian. Tua ahih manin ah na kivak khat, na uk khat, na siam khat pen Topa in hong zang nuam hi, Topa in hong zang nuam hi. Tua Topa khutbetna tawh muak ziahziah ding ute naute. Hong zang nuam Topa tungah lungdam ko ding. Topa in deih hi. Na kivakna. Kei kivakna nei keng na cih leh nang le nang kikhem hi teh. Kivakna nei lua. Tawm pen mi khat i hih nak leh thum le li kinei ve. Thum le li kinei. Kivakna. Tua ahih manin tua i kivakna bang hiam ci-in ah kidong leh, i kivakna bangzah hiam ah i neihte pen Topa in deih hi. Topa in tua lian mah ama gam a ding, ama dam, ama gam a dingin ah Topa in hong deih hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Hih mun santakah i lungngaih lai ding bang om hiam cih leh, Jesu in ah nungzuite nih sawl in ah, a neipa kiangah zong ngen lo. La ziau lel. La no khau a kikhih pen la ziau lel in ah paipih, a paipih leh a neipa in ah, "Ei, bang dia khau sun mawk?" a ci mawk leh, "Topa in deih hi," ci san, ci a vai kha ziau lel. "Topa in deih hi," ci. A kua Topa? A min zong pa lo lai, Topa hi lai. "Topa in deih hi," ci. A hiang in ah hih commentary lai gelh pai a gelh pen man ka sak mahmah khat ah, hih la no neipa in ah, bang hun lai hiam aw khat in ah, hun khat lai in ah, Jesu i nasepna, Jesu i thu, Jesu i vangliatna, na lamdang bawlnate za ngei khin hi ngel ding hi, thei ngei khin hi ngel ding hi. Tua manin ah Topa in deih hi a cih tak ciangin ah kam khat zong pau lo in ah phal hi ci-in ah commentary lai gelh pai, lai gelh pen tha ngah mahmah hi. Tua manin ah tuni in ah na siamna, na kivakna tuamtuamte Topa in hong nget laitakin, Topa in ah deih hi ci-in ah hong nget laitakin ah paulap zong sese lo ding. Kua Topa? Tulai pau leh kua Topa, kua suai Topa ci se lo ding. Topa in deih hi cih leh, yes. Maw, hi hen o. Topa, kei ka hih theih sunsun, ka kivakna, ka siamna, ken na khempeuh hih thei keng ei. Ahi zongin ah kivakna nam khat ahih kei leh nam nih nam thum nei ing. Hih ka kivakna, ka hih theih, ka talent nang a dinga deih na hih leh zang o, hong kipia ing ei, phal ing ei, i cih ding. Tua pen Topa deihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Mihing lam panin ah Topa Jesu lah a nungzuite tawh hong pai lian a, hong nawk lian ding hi sam lo a, tua leh Topa deih le deih loh koici theih ding hiam ci-in ah ngaihsun kha leuleu ding hi hang. Tua ahih manin ah i ngaihsutna tuamtuam zong om sam in ci-in ah, tuni in ah i gen nopna thu ah Kha Siangtho hun ahih mah bangin vai khat peuhpeuh i hawm tak ciangin, i gel tak ciangin, thu mah kingen tangtang in ah Kha Siangtho mah kimakaihsak in ah, pawlpi sungah makai tangzang kiseh i hih manin, i makaite i a hong seh bangbang pen Topa deihna hi kha ding hi ci-in ah i sansiam ding thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh makaite in mi i seh tak ciang zong ABC pan a khat nih thum li cih dan a kigualsuk ziauziau hi het lo in ah, thu mah kingen in ki-ap tangtang in, meeting i tut tak ciang zong thungetna mah tawh ki-ap tangtang in ah gel tangtang hang a, a kisap leh zong vote a kikhai hun zong a, tua dan mah in ah Pasian mah ki-ap tangtang thu a kigel ahih manin, vantung panin Pasian in a aw tawh ken deih ngei ci-in ah, vantung pan Pasian aw tawh hong hopih hun hi nawn lo a, Kha Siangtho hun ahih mah bangin ah, tuni-in makaite in, pawlpi sungah makaite in, nang tua hong sem o, nang la hong sa o, nang sum hong dong o, nang sum hong ap o, nang worship hong makai o, nang backup hong hi o, nang an hong huan o, nang biakinn hong puah o, ahih kei leh nang tua hong sem o, nang tua munah man hong pang zo diam, hong cih ahih nak leh, gentehna in ah lasa thei lo kei dan khat lasa dingin kuamah in hong seh sam lo dei ve. Hong kiseh khak zenzen le hong muang cihna hi na nial lo, sa pah lel dia. Amen. Tua ahih manin ah an huan ding bang khawng zong an huan thei lote hong kiseh sam lo vai ve. Tua ahih manin ah tua nu tua pan bang kivakna, bang siamna nei ding hiam ci-in ah meeting kitu-in makaite in ah lungngai in ah gual suksuk in ah, tua nu tua pa tua munah koih ni, tua munah seh ni ci-in ah hun zui-a hong seh denna pen bel i nial het loh ding thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa min tawh kalsuanna vaihawmna ahih manin ah Topa in deih hi ci-in ah i san theih ding thupi mahmah kha ding hi. A nihna le a tawpna ah lano thu, lano thu lungngai ding hi hang. Lano i cih pen a kisin nai lo lano. Ei a bel a kisin cil lano ci ve hang maw. A kisin nai lo, a tungah a kituang ngei nai lo lano tungah Jesu tuang hi. Nungzuite in hong kaih lian tak ciangin ah, nungzuite in ah tua lano tungah phah ding tuamtuamte, tutna tuamtuamte bawlsak in ah Jesu tutosak hi. A tutosak ma deuh in ah ut het lo kha ding hi, ut het lo kha ding hi. Inn lamah bang bawngno khawng, bawngno hi ken, bawngla khawng, keel khawng ahi zongin ah, lawi khawng ahi zong a tungah kuamah a tuan ngei nai kei leh, ahih kei leh van pua ding, van kai ding, leng kai ding khawng in ah a kizang ngei nai lo gante peuhmah pen tua bang van kai ding cih, mi a tungah tuang ding cih, van kai ding takpi zong pen a ciu zek sang kitom ngawp ahi ve. Ut vet lo kitom ngawp. A tung khawng tui leng diang ngawp in hong sep kheh ngawp ahi ve. Tua dan a liam a bai zong kiom ngei hi inn lamah. Tua ahih manin ah hih ganhing la hih limlim le a kituang ngei nai lo ganhingte pen tua dan a zual ziau, ut ziau cih peuhmah a om thei lo ding thu hi. Ahi zongin ah hih lano pen nungzuite in hong kaih tak ciangin ah thu mang mahmah in, thu mang mahmah in ah kua tuang ding cih thei nai lo. Kua tuang ding cih thei nai lo. A tungah mi tuan nading tutphah tuamtuam kibawlsak, puan khawng kiphahsak kha ding ahi ve. Tua tak ciangin ah Jesu hong tuansak ciangin ah thu mang takin ah tuangin tuangsakin a kisawlna munmunah thumang takinah pai hi. Kiphal takin pai hi. Tua mun santakah i lungngaih khop dinginah lano din kituat leng kei ka tungah mi kuamah hong tuang ngei nai lo a, kei pen a kisin cil lano hi pan anga, kei tua bangin nasem thei nai lo hinga, kei bangmah hih thei lo hinga, ahi Jesu penpen ka tungah hong kituangsak ding. Ua Jerusalem khuapi sungah lut ding hi lailai, bang cih mawk ding cinah a kisin cil a kituang nai lo lano dinmun en lehang ngaihsut huai mahmah kha ding hi. Ahi zonginah kiphal takin a ci zong zeksa het loinah, kising ngawp se lo, diang ngawp se loinah kiphal takinah Jesu tuangsakinah a kisawlna munah kiphal takin a paina thu pen ei thu-um mite in i ngaihsut ding thupi mahmah kha ding hi. Khat veivei Pasian na sem dinginah mi pawlkhat paulap kizongzong hi. Ei bek hi khang, tanglai inah mi siangthote mi tampi takin paulap zong. Mosi bang pen Israel mite hizahtak a makaipipa in nga vei sinsin paulap zong ahi ve. Nga vei sinsin paulap zong. Tua ahih maninah ei Khristian tenah paulap i zon bel, i zon ding mah hi mai. Mi siangthote nangawn Pasian i a sap mite, a teel ngiat mite nangawn inah paulap zong lai ci leng. Ahi zongin ahi lano dinmun ngaihsun in ahi leng, aw Topa, nang kei ka tungah hong tuang nuam, nang kei hong zang nuam maw? Cinah kiphal takinah, kiphal takinah thu manginah Topa na sem ding hi leng bang ci ding hiam cileh, i tungah hong tuang ding Topa inah a Kha Siangtho eite sungah hong koih, a hong ciaptehna tungtawnin Kha Siangtho letsongte hong piak beh dinginah ama nasepna hong lawhcingsak dinga, talent a nei dena kivakna tuamtuam a neite mah banginah Topa inah hong zang ding hi, Topa inah hong sem ding hi cinah tuni inah hih a gen nuam ka hi hi. Bang hang hiam cileh, hong deih a hong zang, hong deih a hong tuang nuam a hong lasak hi mawk ahi ve maw? Tua ahih maninah makai tuamtuamte ahi zonginah mi khat le nih inah, e lawm, nang tua munah tua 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 hong hi, hi khak leh, cih khak leh nial het lo ding. Thu-um mi khat i hi nak leh neucik khat bel a hun bel kisam ven cinah, gentehna khangno makaite inah thu pan ding a cih leh nial lo ding. Yes, hi ei, thu pan ding ei, thu ngen pah ding, Lai Siangtho sim pah ding. Tua hi pah lel hi. Lasa ding a cih leh zong i lauh pen leh i kisil kawm khawng kubaba ding maw? Tua dana kiging pah ding hi lel. Bang lasa ding ka hiam? Hong sehte kiang ka lasak ding zon pin na ci phial lo zong maw? Tua dan mah inah a nial nial limlim zang lo ding. Bang hang? Topa in deih hi. Topa in deih ahih maninah makaite lungsim sungah na na sem ahih maninah, nang i kivakna, nang i kisin nai lo, nang i thugen thei lo, nang i siam lo, nang i uk lo te, cihte Topa inah et a nei mahmah, et loh zong nei hi ve. Tua ahih manin na kiphal nak leh, na kipiakkhiat nak leh, aman hong sem ding, aman hong zang ding, hong sem ding pa in aman tavuan la ngam ahih manin hong sem, aman deih deih cia, aman hong sam khin, hong seh khin ahi nungsang inah, tua zong kiphal taka i san ding le kiphal taka i kipiakkhiat ding, tua gen nuam hi hang. Khat veivei mihing i hihna mah pilna, siamna, ci ni. Thugenna hi zongin a tuamtuam, kivakna tuamtuam, i kicin lohna hangin ah kinial kha ziauziau thei, kinolh kha ziauziau thei. Khat veivei maw, ka khasiat suak dan, sum dong ding nangawn hong kinolh tak ciang ka khasiat suak mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh, te naute, Pasian i hong piak talent siamna tuamtuam nei hang a, ahi zongin ah Pasian i a hong piak ahi lo talent, i talent lo khat, i uk lo khat, i siam lo khat hong kiseh hun om thei kha ding a, ahi zongin ah nial lo limlim, kiphal takin ah kipia limlim le hang, Topa in ah hong sem ding, a hong deih pan, a hong zang nuam pan hong zang ding ahih manin ah, tua pen kiphal taka lano dan mah in ah, kei kisin ngei nai keng, kei tungah kuamah tuang ngei nai kei cih paulap tuamtuam zong se lo in ah, kei Lai Siangtho thu thei kei veng aw, ahih kei leh kei thunget siam kei veng aw, kei tua ci kei veng aw cihcihte pen paulapte zongzong lo zaw in ah, kiphal takin thu mang in ah, Topa in deih ahih leh kei kiphal ing ei, Topa nang hong zang o, nangman hong sem o ci in ah, tua bangin ah tha i lak ding gen nuam hing. Tu sun in ah, Zozum a tau ka bawlpih khangnote nih le thum khia bang gen ka hiam cih leh, America i om tak ciangin ah pau tuamtuam thei leng kihampha mahmah hi. I theih zahzah kihampha lua hi, ci gen ing. Gentehna, Zopau Zolai siam mahmah in ah, Mangpau Manglai siam le uh cin, kamphen ding khawng, ahih kei leh cih ciang interpreter ding, translator ding khawng mi kisam lua. Tua dan in Kawlpau Kawllai khawng zong siam in ah, Mangpau Manglai siam le uh cin interpreter ding khawng, translator ding khawng kisam lua. Tua dan mah Spanish khawng zong, Korean, Japanese cih khawng, French cih khawng, pau khat limlim i theih behna in ah, mi lakah kita hong tasak bek tham lo a, nasep, part time nasep nangawn hong pia thei ve. Tun Kawllai a translation bang pen a kihih zo lo in, a hih zo bang hi leng, mai khat ah $50 ta bang hong kipia nuam in a kisem zo vet lo. Tua dan khawng zong hong ki-offer zel maw. Ahi zongin ah tua banga mai khat bang Kawlpau a dim taka i bata pian nang pen, bangci dia, word, laimal tampi tak i lila kul leleu ei ve. Khat in zia pau in ah tua ci, tua ci, ci ziau tawh kingah lo. Tua ahih manin ah bata pian translation cih khawng, interpretation cih khawng pen, kamletna, kamphenna cih khawng pen, pau limlim siam ding pen val het lo hi, val het lo hi. Nepal pau, Nepal lai khawng siam leng zong val het lo hi. Tun i sanggam Khalkhate bang a kamphen deuh kicing het lo hi ciang a, Khalkha pau bang siam lehang tampi tak a i theih banga zong, i huh theihna zong om ding, tua zong Pasian nasepna mah hi. Tua mah bangin ah pawlkhatte in ah la uk in ah la bek mah ci-in a music peuhmah kan in nei lo lele. Pawlkhatte music bekbek ci-in ah la peuhmah siam sawm lo, sin sawm lo lai cih khawng. Pawlkhatte in ah tuamtuam, gentehna tu mei cih khawng, tua ciang aircon, heater cih khawng, tua ciang anhuan cih khawng, tua ciang tuamtuam hi, lettama cih khawng tuamtuam e. Numei hi taleng, pasal hi taleng, siamna tuamtuam nei leng hoih mahmah hi lo maw, hoih mahmah hi lo maw? Tua ahih manin ah leitung thu ahi zong, hiah kha thu ahi zong pen Topa'n hong sem nuam, hong deih, hong zang nuam ahih manin kiphal taka, kiphal taka. Tua manin lasa hong kiseh leh lasa pah ding. Hong kiseh lai lai leh sa lailai ding. Tua hi lo. Thupan hong kiseh ding in ah, hong kiseh kikkik leh hong pan kikkik ding hi lo. Amen. Khuaiza khawng kiseh lai leh hong sa suk lel ding maw. Veng le pam nupi papi zawn ding ah, ei khuaiza group song ci ei pai vo ci-in ah. Tun lanote bek bek hi den kai mah tawh. A kisin cil le note bang siam mahmah tam, upate bang ban dek ta. Tua dan mah inah kivakna tampi tak i neih kawikawi ding a kisam hi. Leitung thu ahi ding, kha thu ahi zong. A leitung thu en pak le inn sungah i meisia khat tuni-ah i kuang sawpna bang pen khauhsuai khawng bang awk le piang het lo ei mah, tua khauhsuaite pen koi bang lakkhiat pak ding khawng pen sinin ahi liau ziau leng man ahi ve. A hiang a service te sam leng et man biak dollar 90 hi lian sam hi. Teutau leng man tua. Tua dan mah inah inn sungah i van tuamtuam a siate khawng, i tuibuk khawngte zong tuamtuam. Kei bang hun a ngah bang hi leng, Pa Dal bang i motor wall bang a huh phei nuam zel kai ve maw. Tua motor wall cheng khawng a tuamtuam, hi a basic a ci khan inn khawng a, Facebook khawng mah tawh hun i mut beibei sang lawmpa man lah mah pai phei inah lawm hong huh nung ei ci leng thu khat bek a kithei dih sia, a kisiam lawh dih pai ve. Tua mah bang inah pawlpi sungah zong tuni inah i pawlpi sungah nasep ding bang om hiam ci inah khuadak ngeungeu inah nasep ding zong le i huh theih ding tam mahmah. A nuanna mun, lalepna mun, innkim innpam, ahih kei biakinn puahna mun. Tua nia zing ciang bang nisuh nipi cia pak kisuang zi a dei maw? Pak kisuang zi a dei. Khatvei pak hoih mahmah i cia. Hih pak suan pen nupi kua teng ahi ta maw, siam tak e ka cih leh upa gi a cih dan. Amah a cianpi a za sih dan hi tua kai. Cih dan khawng peuh na hi thei. Tua ahih manin ah pasal hi a pak suan khawng thupi kei cih om thei lo e maw tua. Tua dan manin ah tawmtawm kivak kawikawi leng pen leitung thu zong vantung thu zong a thupi lua. Kha thu en leng Pasian minthang semsem ding. Leitung thu a en leng kivakna hau semsem le hang. Ei pen kimanlah bel kimanlah semsem kha ding ahi ve. Kimanlah semsem kha in cin. Ahi hang i manlah semsemna pen man nei mahmah kha ding hi. Man nei mahmah kha ding hi. Khatvei internet a tawpna kong gen nop khat ah, koi pak hiam internet hat lo dan ahi ve, hat lo na heh suak lo ina. Ama gen na sek khong tawh sat zan nuam phial ta dan ahi ve. Kipeipei, kipeipei dan hi tua. Kipeipei cia, kei zong phone ngo e cia nga. Koi dan e cia, kipeipei, kipeipei ka heh suak lo ta cia pa cin. Tua le ngen ngei ci. Na meikhau na na bot ina. Minute 1 na ngak in tuak ciang na na zom kik ina. Minute 1 khit ciang na hong kik o ka ci le. Tun hat ci tak hat ei ci ka lel tak aw ci. Tua dan khong na hi ziau thei. Maw. Na na hi ziau thei. Internet hat lo khong. Tua ahih manin na neng khat pen thei le hang pen tampi tak ei a ding ah nuam tuam hi. Tua ahih manin ah nupi papi ta leng, nungak tangval naupang hi ta leng, thu tampi tak leitung thu ah i kan ding, i sin kawikawi ding om a. I biakna sungah zong, i Pasian nasepna zong, pastor-te bek Pasian nasem hi peuhmah lo. Makai a i telte bek Pasian nasem hi peuhmah lo. I vekpi in thu um mi khempeuh Pasian nasem hang a. I kivak bek, i kivakna mun Topa in a deihna tawh hong sap om mah bangin ah, i kivak loh lam zong thei nginge. Topa in hong deih veve. Bang hang, i kivak lohna tungtawn aman hong sem nuam ahih manin ah, tuni in ah i kivakna zong hong deih Topa hi a, i kivak loh lam zong thei nginge a, hong zang nuam, hong sem nuam Topa hi. Tua man Topa in deih hi ci-in ah tuni in ah tha la khawm ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia hen. Thu ngen ni. Kong